Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından beklenen sağanak yağış Trakya'da başladı. Edirne'de öğle saatlerinde başlayan sağanak etkisini sürdürüyor. Edirne kent merkezinde olduğu gibi Uzunköprü ilçesinde de sağanak nedeniyle kısa sürede cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Yağmura hazırlıksız yakalanan vatandaşlarsa tentelerin altına ve otobüs duraklarına sığındı. Sağanak yağış Kırklareli ile Tekirdağ'da da etkili oldu. Yağışların Edirne ve Tekirdağ'da Salı gününe kadar devam etmesi beklenirken, Kırklareli'nde ise Çarşamba gününe kadar devam etmesi bekleniyor.